Halo, selamat pagi anak-anak. Berembe pade kabarne? Nah, ne jaq temulai perajahan sambung menyambung kata-kata. Siap? Selamat pagi endah Pak Guru. Alhamdulillah kabar baik. Oke, siap ite Pak Guru. Nah, anak-anak, coba pade sambung nani ya, atau menjawab. Berembe care tepiaq kolak Ambon adeqn sayan maiq harus teromboqan? Semen, geres, kerikil. Nah, bahan saq telu ne harus tecampur jari sekeq adeqne lembut. Soalne men tepiaq buburne harus jangke belek. Nah, maraq leq tengaq bangket, leq kebon, dait leq tengaq gawah, ie taoqne paling bagus. Piaq bale, piaq gedong, piaq kandang sapi, adeqne ndaq belek laloq. Buburne, soalne mun buburne paling maiq lamun lembut, apelagi ne gen tesedaqan maraq besi paku, sing, dure. Nah, saq telu ne bagus gati jari bahan atep bale, apelagi gen tepasekan leq atasne. Gedeng Ambon. Nah, gedeng Ambon ne maiq gati mun tekelaq kance bubur. Sengaq bubur ne ie demen-demen baturte. Biasene baturte kaken bubur nyengkene ngeladen. Nah, saq aran tukang ngeladen ne biasene girang tupaq kadu lolon Ambon. Lolon Ambon ne ie bau tetalet malik. Nah, adeqn sayan becat beleq, lolon Ambon ne harus kuat tesiram kadu loh. Nah, saq aran campuran loh-loh ne ie bagus gati tekadu beng dengan sakit kance bis gigi neno. Oke, menoq kanak-kanak. Cukup sampe leq te perajahante jelo ne. Bau wah uleq juluq. Lemaq tebedait leq hari saq lemaq aru, dait kesempatan saq lain. Oke. Dait ndaq pade lupaq berajah leq bale. Berajah adeq bau gape cita-cita dait impianne pade.